Hey, ¿qué tal chicos? ¿Cómo están? El día de hoy les voy a estar enseñando un código para caramelos gratis aquí en 99 noches en el bosque. Recuerda que con estos caramelos podemos comprar cosas aquí en la nueva tienda de Halloween, como la nueva clase que solamente la podremos conseguir durante el tiempo limitado. Tendremos decoración y skins para animales. Para reclamar ese código es bastante sencillo. Nos vamos al diamante, vamos donde dice códigos y copiamos el siguiente código, Happy Halloween, y listo, tendríamos 10 caramelos totalmente gratis, chicos.